Nuova parte di Outlast Wisterblower ragazzi Qua, non c'è niente Andiamo Fio, meno male Ah, libertà forse, speriamo Agoniata libertà Ecco, no, devo stare zitto perchè porto sempre sfida ai personaggi di sto videogioco Aspetta, quella era la cappella che stava andando in fiamme Fischio, aspetta, no, dai, muoviti con sto caricamento Dai alura, mi ves, mi ves, dai, dai, nem, nem, dai, alura, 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 mi ves, dai, dem Nem dai Oh, meno male Nooo, ma dove siamo arrivati ragazzi La chiesa che sta bruciando Una cappella in fiamme in lontananza Fischio, siamo già arrivati qua Fischio, ormai siamo alla fine del gioco quindi Sì, più o meno Oddio, adesso mi si blocca pure il gioco Cos'è? Guarda un po' che c'è il bastardo che ci ha tagliato le dita Poveri idioti pensate di riuscire a contenere tutto, mi sbagliate di grosso morirete Infatti Speriamo di non incontrarli Questi qua vogliono ammazzare chiunque, qualsiasi cosa che si muove E io purtroppo mi muovo benissimo Vabbè, mica tanto zoppi Cioè, lasciamoli perdere, andiamoci Oddio Oddio Ma, ma posso correre? La mia gamba è guarita Sì, sì, sì La mia gamba è guarita, miracolo della vita Posso correre come una volta Sì, sono guarito Che bello Il solito televisore del cavolo Che nessuno sa qual è la marca Posso correre Sì Felicità Coriamo Usciamo da qui, sì Sì, dai Ce ne torneremo a casa Non sei contento, amico Sì L'uscita è aperta Oddio Ma col cazzo Eh, meno male Muori schifoso No, io non ti aiuto Io non ti aiuto No, ti arrangi No, vada via al culo No Eh, lo sapevo Ciao puttana Gli stronzi fanno sempre la fine che meritano Come le puttane Lui era Se uno stronzo Che è una puttana Se No, dai Forza, amico Non puoi arrenderti L'uscita è lì Forza, non puoi arrenderti, amico Dai Non fare come l'altro Oddio, no Sono tornato di nuovo a zoppicare Che è successa la mia cava guarita Era un bug Bug Ti prego Ti prego resisti Maledetto manicomio Addio La jeep Oddio, che è? C'è qualcuno lì? Chi è? Oh porco cane Ma siamo noi? C'è, è quello di Autolust prima Che è diventato il nuovo ospite Oddio, no Oddio, no No, dai, senti La macchina mi serve Te la restituisco, lo giuro Non te la voglio rubare Mamma Sto qua non capisce Via Fuga rapida No No It's now going back Mr. Park There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff You got out of Mount Massive alive and we've done everything in our power to cover your tracks but our enemies are twitching and malicious corporate paranoics with resources you're too moral to imagine you won't be the only target anyone you care about your wife your child there'll be nothing to nurk off but ways to hurt you I need you to understand the bridge you're crossing here you will do irrevocable damage to the company you might even get close to something like justice but once you click upload your life is over everyone you love is fucked but it's the right thing to do is hurting murkhoff worth that much to you well guys with this we have finished outlasts explorer you